Atoqatigiinneruna suna? Ilaat isumaqartarput eqqartussallugu ajornanngitsuusoq, allalli isumaqartarlutik ajornartoq pequminartorlu. Amerlasuut atoqatigiinnermi eqqarsaataat siulleq tassaasarpoq usuk utsuup iluanut iseqattaartoq. Amerlasuut atoqatigiinneq takorloortarpaat angut arnarlu akornanni pisoq, asannillutik mattaagallutik siniffimmeeqatigiittut. Atoqatigiinnerli assigiinngitsorpassuusinnaavoq. Assersuutigalugu assat oqarlu atorlugit kinguaassiuutit, nuloq, mulit timilluunniit tamaat attuuaneqarsinnaapput. Aamma atoqatigiinnerusinnaavoq naalanngitsumik allalluni allaqateqarluniluunniit. Aamma imminut atoqatigiinneqarsinnaavoq, tissassarnermik taaneqartarpoq. Atoqatigiinnerusinnaavoq aamma kunissuunnermi. Kisianni utaqqilaarit, atoqatigiinneq taamak assigiinngitsorpassuusinnaatillugu qanoq nalussanngilarput atoqatigiinnerusoq. Taamaappat atoqatigiinnerujuaannarpa kunissuunnermi? Naamik. Kuninnerit tamarmik atoqatigiinnerunngillat, assersuutigalugu atsavit aparpatit. Kisiannimi mattaangajuaannartariaqarpat atoqatigiinnermi? Naamik, aamma atoqatigiittoqarsinnaavoq atisaqarluni. Atoqatigiinnerua atoqatigiinneq eqqarsaatigigaanni iliuuseqartoqanngippat? Naamik. Atoqatigiinnerua atoqateqarusukkaanni aappaalu nalornilluni? Naamik, taamaallaat atoqatigiinneruvoq marluulluni atoqateqarusulluni piumagaanni. Isumaq aamma allanngorsinnaavoq atoqateqartilluni, aamma unikkallarnermik pisariaqartitsisoqarsinnaavoq. Taamaattumik atoqatigiinneq sorpassuusinnaavoq, tamakkiisumilli atoqatigiinneq tassaalluni perusussuseq. Atoqateqarusunnermut piumassuseq assersuutigalugu malugineqarsinnaavoq uummatip kassunnera sukkatsinnerani, ulussat aappillertut, usuk allisoq, oqaasaq aammalu kinguaassiuutsit pullattut, utsullu masalersoq. Atoqatigiinnermi ilaanni inertoqarsinnaavoq, ilaannilu taamaattoqarani. Atoqatigiinneq tassaavoq aamma sumik perusutsitsilertoqarsinnaanera kinalu qanilaaqatigineqarusunnersoq. Aammalu taanna atoqatigineqarusuttoq imminertuulli assinganik misigisoq. Taamaallaat atoqatigiinneruvoq ilumut inuup aappaa imminertulli atoqatigiikkusutsillugu. Atoqatigiinneq pillugu paasisaqarnerorusukkuit imaluunniit arlaat nalornissutigigukku iluaqutaasinnaavoq allallu eqqartuinermi. Eqqaamallugu Tusaanngamut sianersinnaagavit 80 11 80-imut imaluunniit SMS-erlutit 1899-imut. Paasisaqarnerugillu paarisa.gl-imi.